Done. To guys, supak ngolukké sé do:lu réngamé gíkumsula dung, Po:rag dokké sé, odokké bulum ngolu supak taiyé Po:rag preparation kapéi kaji bulu, odokké Po:rag sém dola bulu méporané ménggumare. To first of all ngoluk sé kaikolok ngolu taiyé Po:rag sok bikhoy majoko lubidé ngoluk Mising réngam. Kumríksudung, sé ngolukké poromporagoto niti émna, ngolukké télé gígabomna tato yayo bulu sé ngolukké sé okkai sém ngolukké mímbír yame, do:lu lok miné míjíng, buari, takam nopé. Sé ngolukké lékelokképé sémpé luko lunam kodung, je ngolukké agonno amém gadam gela, Phagun do ngolukké nora sigé. Tamane odo ayir do ngolukké mímbír yame ngolu agerém gergela, tamane sé phurti nané eta utsob émna. Sé ngolu 1900, prothom heri dé 62 sondo ayémdak. Odok lédído 72 sondo, 1972 sondo, ki, 72 sondo doka, prothom pé. Odok lédído ngolu 1982 sondokké silo 2024, borko araso sé ngolu Gogormukh Bali dolung, Chesang opé. Miné míjí lokké doripíné, ané abu lokké doripíné. Kai ngolu édémpíné mépo, sé Po:rag sém dola émna silo, ngolu siloké longéso, eitu porjayot ngolu sé, siloké Migom Bora, Tiri Bora, silo ngolu Po:rag okum dém gísa líkto, sém ngo airupé mépodung, je silo ngolukké miné míjíngé kinmapé. Chesang opé lokké doripíné, ngolukké sé nérkíkpé, 3 mah 4 mah ko lagila sé agerém gerra silopé gerpit ladung émna médung, aru ngolukké sé karjosuchi sé mane funding ko latak, aru siro ngolu gíngangé, yampo main longé, ngolukké sé kisti dolém goglíktak, duta dolung ko kisti dolém goglíktak, so aru ngolukké Bojerung Kaloi ki émna sé ngolukké minomém, binom borík sunném, ngolu gíatiyém goglíktak, édé bulu silo, ngolukké 12ta, 1ta, 3ta dopé bulu gípíngamyé, édé kangkanpé bulum, ngolu yamríksukolo, aru boríksukolo, dupayé, aru sé, ngoluk sé Po:rag sém Do:nyi Po:lomé karsin kardangém kumríksugela, kumsugela, ngolukké mímbír yame, Chesang opé, kangkanpé, pupo jarpola, dupé lagidak émna sé, Po:rag sém donam dodung, sowung, sékai sékai, appíng takamém ngo kumpa líkdung, sé ngoluk Po:rag dokkosopé. Asinang olík danna, gíbilangka émna, sé lupangí sokki lugela, ngo sogolok, Po:rag sok bikhoy dém lupodung. Odokké sé ngolukké mímbír sin appíngé dagladung. Noluké? Ngolu aipé mépodak. Aipé mépodak. Odokké ngolukké supak ayon, tatpo bo Ritom mobiyé. First of all, yame sokkom tatpo lei. Odokké mímbír dokkom taiyé. Odokké sé ngolukké Ratul Pegu. Bí aipé tatpo bo Ritom mojodak. Kumríksudung. Appíng yapako dé. Appíng yapako dé. Appíng yapako. Appíng. Yapako appíng. Uyan ruida tetgeyola asidenam kaludaga. Anerui tetgeyola asibenam kaludaga. Oinorui tetgeyola asindoing kuludaga. Tama tama golden tama lodam doilai domap dulama. Oma oma nani oma lodam kailai kamap dulama. Hey, ya, hey. Odokké séko sé ngo video karan appíng. Ngo video séko karan. Karan, appíng karan. Kapora ni kanggu mana video. Kapora, kapora. Okay, supak koné so ngolu video, mímbír sok nito manam taiyé dé. Anerui so, ini to ma. Ansin asare, kiyo appíng mépol dolai. Uya sém teleloi. Tudo bongde oi nara mana oi pata dogam. Asam telel tudo bongde oi nara mana oi pata ngodong. Mamur sulama do bongde oi labil mana herang odong. Dawai kerela. Dodang bala dodagom konga supamang. Dawai konga no amiké bidagom gumrak sojon dém ngo menga supamang. Hey, odokké supak so video sok joriyote nolu mane sékai mé goglík panam dune. Luto, séko séko ngolu appíng kélang émna luto. Appíng kélang. Ngoluk Po:rag dé 17 tarik dopé dung. Silo first day ai. Odokké appíng mapori. One again, odokké appíngé Mising réngam huroi. Ai, odokké so golom mapolaboi.